Kardom, ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen arju ponta. Jammu and Kashmir along inut Indian Air Force klembang phu apran kedamna. Jammu and Kashmir Poonch district along ihum raikom saikhi ahem konglong aphan bhomti arni risim ke otmati ok chumpran asong atum men kateng khengdon pen ajok inut Indian Air Force saikhi apran kedam lapen bang pliatum ahir ingtang rak pen arengahu kesu labang swapu thak huladak ahawar malom ok chumpran asong atum aphan katarli ponji aphan saideng ponbom no pusi birta ribdon long. Nihang Karbi Baptist Association mati NKBA risonim so ningkan iseka farman leadership seminar surinra inkorapli aningkan Nihang langso Baptist amandoli long kepaman pon lasan se kedam tangni phai ke thompen aruni phai pho surinra inkorapli aningkan farman aphan ningkan isek risonim so atum leadership seminar paman pon lo labang so melong kaprek amandoli risonim so atum meke chak adim an arnitili porphai ni rachi tim an palipen men kache thap eji aphan pachini pon Lapen may puni hang Karbi Baptist Association Youth Department mati NKBA Waidia hin pensi mechari pon la. Bangso me arnikang sam porphai trok si rachi tim an kangpu agirja chengpon an parta secretary ahin pen kedeng pon lapen alhi pachini asai si chipachun pon la. Bangso ni hang Karbi Baptist Association Youth Leadership Seminar ESSEC Speaker mati arnamalam kethan ponji aphan Ref Tenson B Executive Secretary NKBA Ref Luke Rongphar Christian ED KABC Etso Litro Principal Langlok So Baptist English School mati LBES Robinson Rongpi Youth Secretary NKBA Philemon Milik VP NKBA YD Pinangan Risonim So Claim Dam Rapet Amandoli Tin Pensitame Chetongdo Lapen me ese Kero Kar Chopon Lake AKBCLYF Arisonim So Atumpen Ajoksi Ilun Parjupondo Anparta Speaker mati Than Bangatum Pen Nonakai Ovi Kimiatum Koson Si Kacheja Ponji Lapen Koson Pensi Ekailong Kemisen atowar dam thekji maputa thanpon lasi nonakai jese me social media akai pinaka jok ar namafan chihodai pen kemisen atowar kedam pame thekji afan ar nam along kai ke cherap het pen kardom pen kido kinang sot binong puta speaker atum pen jumisen alam than parjupon si mesen pen NKB Youth Leadership Seminar surinra inkorapli aning kana farman jaimek pachun pononglo United Kuki Liberation Army leader aphan Amina bodyguard abok Manipur Churachandpur along inut Honthe mimi ok chumpran asong UKLA a leader aphan Amithang a bodyguard abok apran kedam abang phu amin thangmin lal hauke chefarjan hunter pusi tang thekpon alang liphan Amithang a bodyguard amatsi Jeljang village Churachandpur along aruni phaipho arni abboklu bangso puthak Amithang asong atum lamthi chipaklang klelang pusi birta longpon Dolamara Ranch East Division ke parlo Bagori Subbit Forest Office along staff Kaduri. Lakhain kora trok duar Bagori misi constituency ke parlo Bagori Subbit Forest Office along staff Kaduri aputhak pherangke atum kahumri dam ahut James Cram sapen staff Kaduri aputhak pherangke athengnu lamthi paklangpon. Tangti alang lipen kaning jepon alam thile arjuponik sine. Niliman ke James Tamsa, nililadak bangke Dolamara Ranch under Bagori Subbit lo. Sedang itu kadang media ke diputen ke bang media bitung kan kata mening kelo ni bitung kan kahum ripen aja pasti alam thi bang ke lah hello dang itu media thengno sami jethan lo dang itu tak me kado be dak thek long lo border along national highway 37 ang adung mase office ke dolo si nilitu bang kisu kado be bang ke do am same nilitum ini klaim jika kami bangke ranks kado pen instruction men sini tum tak klaim dun bom lo lapen sia kisung mangke lah lo nilitum long prai bangke staff kado we kami lapen kaduri apu thak bangke nilitum kisung sabso tambi nilitum punang bom lo tong si nilitum ranks kami hiluring dak pen kacirap situ bangke ke bangji ke jamji sami hiluring hilupik sudah hai kisung ben nilitum kado sampai apora long nang pali sini ni Staf bang tuan untuk. Niltum staf bang ke bang ini bet. Kemarin itu tapi ini dia jadi
Nem teron arong lapen senar arong tomon charting ke chapen ajok kavi BP areng huki sodun lapen humpli ahemtun kana hokdun. Lakha ke thomchin thong constituency arlu apar chin thong nem teron arong amikar kamsing milik achor kavi phangchopi lapen asomar bang troksi ahemtun an parta kavi milik piasopu Joves Hansi kadom phangchopi asomar bangpli nem senar arong amikar sarsing senar ahemtun lapen karlitang sarsing hansi achor kabon milik pi ladon pli ahemtun atum na hokdun. Ferangke pen ka humri dam ahut rong sar thepen nangke pachini dun anparta chinthong MSc Avijit Kro Karbi Anglong Autonomous Council la pen Karbi Anglong ke charipon ke thekiding team Karbi Anglong pen prabjin pen hem asar nung anki nang rabvek thapusi chuning ripondo chinthong pen Martin Ingleng Karbi Anglong News dak rong kang toy terona rong asar mate nem center kang burapen ka chuning ri abang gayo ladak nilitum ki phode da bang phu bang phie tum hemarit nilitum rat pen sinon ke rap tulo tu wepen ta alang litum anarwe anare ta alang litum dua thai we thaka thai we da pot you know na porta awa arwe timon perthe kahing nu pen yok sa nilitum rat chingrum si alang litum panjo lomsu ki duye mandu mate pharla so nilitum selam pilo lasi nilihin pen yolada ki phudet la don pli phodu dak nilitum nem center rong asor phan ps aphan la sialang nangli nilitum kaching honai sara bijit kru phan chuning rilo nangli nengkang sam nangli riar ar chimpen alang litum phan pinne yonono porke tipli philang ta ki kriya porlo philang ta we la si nangli phan nga chuning ripi bangke yo alang litum phan pinne tin don pen bani ban thom isap an ke alang litum han pidor sonte nili alang litum amen pen nang chuning ripilo Assam Governor pen Assam along Longpli Lok Sabha constituency aphan vote ke jok ji aphan public holiday ke pangdakpon notification atenke bangso holiday lake Guwahati Kokrajhar ST Dhubri lapen Borpeta henlo government non-government office pen chenglo business education institution commercial establishment bank industries hei hui anta la Longpli Lok Sabha constituency arlo public holiday under the NI Act 1881 atenke niphai troxy arnike inkir ponchek Tovi haju baji hini apor malom Borgao teron arong amikar durong rong pi lapen karing teron pi ahem michodet Nijangkar bianglong duar amla constituency ke parlo Borgao teron arong amikar durong rong pi lapen karing teron pi ahem kupi koson penluni michodet alang litum pen therang ke atheng nonang ke pachini don atenki tovi haju por phai hini apor malom tomon arvi lapen siningkang der parpik pen ajok kupi koson penluni karen ami ke karduk pen ajok nilitum ahem menang chopi detlo nilitum abangke phelang ahem anathusi meke jang bonta halapu ting ahem anathu abangke nilisupi atumsi kedo bonta nilisupi atum abangke amithang ahem kachi damjui ajok halapu ting ahem abangke sangabang avidetlo lasi tobe abangke kopi koson penloni karen ami ke karduk pen ajok nilitum ahem ke menang chopi detlo laso ajok nilitum sok sangpen chenglok peri documents do anta lapen longle patta tangka sitami suri thongtep an nahok ponlu lasi manpeng ke do ke theki ding mate duar amla local em Prabhat Chandra Taro lapen Karbi Anglong Autonomous Council Sayam Dr. Tuliram Ronghang nangra vek thapusi alang lituma phan choning riponlu amri pen hemari bongrung Karbi Anglong News tobe baji hini por current short det lo wire সম্ভব wire bang ta tikel dolo mene he amar me cholong pop lo kaya me cholong pop alam the bang lalo sok sang do anta mane me cholab lo laten ke langli tum ke du thak je din ta bedet lo ten ke almari bakos laten ke sok sang cholo laten peri do an suta me chuthai lo lasi ke theke ding tum ta ma thami lo mane langli tum ta kisung lo kaya kisung hut ke rap phan ke melo rap dum te an subse se lang tum ta anong jume po yong se ke rap dum abe polon te to polo langli tum ke kisung lo ke ase lang ke theke ding tum ta me ma thami lo ki pa jer je phan ke
lang litum ta la hai kisung kerap je phan se lang tum phan ta pathi peding lo rar tum lasi pathi peding der thi ke lang tum ra ra kisung bang chini nang po ra ra kisung teng pen rap dun nang po la hai lo lasi aro to we la talom si abang phu bang pi tum thor pak si aju jar lo por la bang so mi ke rap dun ke pa mer dun pusi lai hu man ta ke jok lo phelang hem bang la ting hem bang ke la ke chu der lo helang hem jenten pa jok dun bor ilo ini am thang le chi ke chok pu te ting hem ke mi chu che sa ting hem chi mi chu helang hem bang ke ko pa ge mi lo man che tu dun rin rin lo amasi pe ju dun on de lo amoni te tum ala somara tum bang hong adona da hem che dam joi la bang so phi lo he tumi dige som dam lo amat non lombang dak avedet lo bura buri tum bang la helang hem pa hor lo he dak se sang lo amat la so phi si la so kaden so long det lo den la so ju bang to we bang ke asomara tum ta vedet lo abang la se la so hem me ki chuta agom long le de lo ka ti di at hukwa adar na dorong lo masi theklong le det pula hela tum me ki jang pot baji hini por ke me prang tung te me jang suci lo ke ho la lo he masi la tuma gom chi chini ne de lo ho ami ade thi ur am si kaddu ke be thek dun long lo ami na tum ta chi chini lo mat hang ju hang hai lo thor pak kaddu ke la so bang so me pa me dun phan bor I dun lo so bor I pen phelang hem ke pa jok dun on lo nelimen ke kono rong pi ke doram lo prai mun ke chini lo